Hello my dear students, welcome to my channel Learn with Surbhi, and today's topic is in the continuation of our previous video that is based on Introduction to Accounting. And as we have learned accounting process, then we have learned objectives of accounting. Now today's topic is advantages of accounting. So let's start to learn about this. So dear students, here are the advantages of accounting. The first advantage of accounting is accounting helps the managers means managers of the firm in decision making process. ये कैसे help करेगा? When we prepare final accounts, then managers come to know about the financial position of the business. So it will be easy for them to take decisions and to make decisions for future. Now the next advantage of accounting is it helps in the preparation of financial statements. It means you can easily say what is the cost of product, or you can easily say how much Rohan has purchased the goods. Like Rohan purchased goods of rupees 20,000, Sohan purchased goods of rupees 15,000 by seeing the records that you have maintained during accounting process. Now the next advantage of accounting is systematic accounting records जो आपने maintain किए हैं can be used as valid evidence in the court when required. What does it mean? जब आपको जरूरत हो तो एज ए एविडेंस ये सिस्टमैटिक रिकॉर्ड्स कैन बी यूज्ड, लाइक एट द टाइम ऑफ कॉन्फ्लिक्ट्स विद द बिजनेस पार्टीज. जब आपस में लड़ाई झगड़े हो जाते हैं पार्टीज में, डिफरेंट पार्टीज में, सो दीज एविडेंस कैन बी यूज्ड इन द कोर्ट व्हेन रिक्वायर्ड. नाउ द नेक्स्ट एडवांटेज ऑफ अकाउंटिंग इज इट हेल्प्स इन इंटरफर्म and intra-firm comparisons. Interfirm and intra-firm comparisons. What does it mean? Just listen it carefully. Now dear students, interfirm comparisons means when there is a need to compare the financial position of the business with other firms or more than one firm. So we use accounting for interfirm comparisons. Now what is intra-firm comparisons? This term you can understood by this single firm comparisons within the firm of different years. Means आपकी फर्म के जो पिछले साल के आपके रिजल्ट्स फाइंड आउट हुए थे उससे आप कंपैरिजन करना चाहते हैं करंट ईयर की पोजीशन को, तो यू कैन यूज अकाउंटिंग. ठीक है, आप अकाउंटिंग यूज करेंगे, आपके इस साल की जो फाइनेंशियल पोजीशन फाइंड आउट हुई है तो आप उसको कंपेयर कर सकते हैं अपने पुराने सालों की जो आपके पास फाइनेंशियल पोजीशंस की डिटेल्स थी, जो रिकॉर्ड्स थे, उन रिकॉर्ड्स को आपस में आप कंपेयर कर सकते हैं आप उन रिकॉर्ड्स को देखकर, क्योंकि आपने अकाउंटिंग प्रोसेस के थ्रू सारे रिकॉर्ड्स मेंटेन करे थे. नाउ यू कैन कंपेयर दोज रिकॉर्ड्स. ओके, द नेक्स्ट एडवांटेज ऑफ अकाउंटिंग इज इट हेल्प्स इन द असेसमेंट ऑफ करेक्ट tax liabilities of a firm. Assessment of correct tax liabilities, like what type of liabilities? Sales tax, income tax, etc. So we can assess, we can say accounting helps in the assessment of correct tax liabilities of a firm. So these are the advantages of accounting. So dear students, I hope you understood the concepts and clear all the terms. अगर आपको सब कुछ क्लियर हुआ है तो just press on like button and share this video. And don't forget to subscribe my channel. Till then, keep on learning.